Tsam no na, saib los leej tuaj na. Yawg tuaj tus thib ib kiag. Nqe voom xov npuam. Voom khoob. Xov muaj li. Tus no na, tus no yog los leej na, ncaj tshaj plaws na. Meej xeem Lis os. Yawg yuav tuag thib ob ntawm los leej na. Leej thiab Meej na, ob tug no tua. Meej, koj tua thawj npag ua kom veeg os. Mus xov tav. Tub sib mas, tub sib mas. Voom tav. Đây là vòng số 7. Đây là vòng Tsam no tus thib peb yog Tag na, peb hu Azoma na. Tus no Azoma na. Yeej tsis tso daim ntawv kiag na, tho rau saud lawm. Voos npaim. Voos npaim. Leej yog tus ntxeem ne, mus tuaj miv los yog nws tas sav tuaj peb lawm. Rau tib tug xub voom npaim xwb. Yuav tua zeeg thib plaub. Tus no poj niam no. Ceev faj na, tsam poj niam. Saib na, poj niam tua zoo kawg. Voom muaj. Rau kiag lub voom, rau kiag lub xuv kaum na. Poj niam ncaj kawg. Tua ib tug tib neeg no tua peb tug xub na. Tam no tus poj niam no tua tus kawg lawm. Tus thib ib rau vooj kaum na. Tam no tua tus thib peb lawm. Voog số 7. Voog số 7. Tus poj niam no tua tus no na, yog Ntxoov Vaj no.